Sapaatit arlaannik qasiniannguit ullaap tungaani anorsaalaarpoq, qulit 15 missaanni issilluni, silageqaarlu. Ualiartornerani qatsormat aalisartut tusaqqami 1962-imi inunngortoq, 1976-imi saqqami Ilulissani nuuttoq, kiisalu 2020-mi Ilulissani qasinuanut nuliani peqatigalugu nuuttoq Johannes Mathiussen ilisaritinnermini qajavissuup Mannassi Mathiussenip nukaata Kuuitsi aamma Katrine Mathiussenip ernerat Sikumi ningittakkersortoq malinnaavigaara. Toriarneqassit. Sitsikkiartunnginnami ataatigut. Qaanginnaatigut qerrusimagami. Aalisartup Johannes Mathiussenip aalisakkanut pingaartumik qeeqqanut ningittangai 60 missaanni amerlassuseqartut oqummersaralugit ningittagaqarpoq. Takuuk kittuanngitsukassavara. Alluarfik qanoq ippa? Tassa ippassaanik pisariaqarakkit. Ullumikkut neriuppunga ataasinnguarassallunga. Alluaqarfik Eqaluit paavaniippoq, Qasigiannguani qamuteralannik 20-25 minutsit missaanni ingerlaarluni tikinneqarsinnaasumiippoq. Ningittagaqarfik Eqaluit paavat ukiut siuliini naleqqiullugu sikkorinneroqaaq. Ukiut siuliini kingusissukkut sikusarpoq, anorlerajunnera pissutigalugu siku ulorinarnerusarsimasoq ukioq manna ukiup aallartinnerani ataannartumik ulluni arlaqartuni issittariarnera pissutigalugu sikkoreqaaq. Inuussutissarsiutigalugu aalisartut, sunngiffimmi aalisartartut amerlasuut pisuttuarlutik, qamuteralallutik, ATV-nik qimussimillu aalisariarfigineqartarpoq. Neriukkaanni tassa. Taava aajuku nukitassakka. Ugatussuakka. Puunartumik aassartumik nerpii imaattortarami. Saqassortarami taava amualeraanni tassa iliinnarlugit aassapput. Aamma qingalikassaagami ilaa tamakku. Qaleralik tikeqalaarpugut kiisinnaanngilaq. Qeeraruna mikianngilaq. Imanna tassami soorlu ataatamami angalaaqatigisaraminga imanna pissanganartorsioriuffinni eqqaamasaqanngilanga qimussertarallarama. Kisianni pingasoriarlunga sasseqataanikuuvunga aamma taamanikkut sikuunerusarallarmat 90-ikkunni taava siullerpaamik sunaana ukiu pinerpoq. Ilulissap avataani sassigatta. Taamanikkut tassa sikkorittarpoq sikorsua ulorianarani immaqa oqarutta anillernerugallarmat. Taava massakkut tassa taamanerniit massakkumut atortut piorsarput. Nutaaliarsuarnik atortoqalernikuuvugut soorlu maskiinat suna tamarmi tuuinnarissat. Piumasut tassa eqiingaarittut nuannersorujuk massakkut illuteqarpasupput. Aalisartut inuussutissarsiortut ulluinnarsiutigisaat. Taamani tassa silagiinnartanngitsumik suliaqartarput. Aalisartut piniartullu taamannak inuussutissarsiorneq ingerlavoq. Namminneq pisatik aallaavigalugu tassa sulisut. Sila qanoq ikkaluarpassuunik aamma sulisariaqartut. Sulisartutut. Aatsaammi tamanna misilippara. Nersortariaqarput. Aalisartut piniartut tamanna inuussutissarsiornerat. Aa, suu. Tassa. Qaliarmiu. Iu, iu. Aarimmi. Aarimmi tassa qilanaava. Alai. Suani 1962-imi inuusimavunga Saqqami, februarip aallaqqaataani. Ataatagaara kuuitsi kusunnerusarpara Mannarsi Mathiussen ilisarigaamikku, ilisarinerusaramikku nukaa akkaannguarma Mannarsup. Taava nukarlequtigigaminga nukappialuullunili, nukappialuullungali ilagattarisaraminga. Nuannersorujorujussuaq. Taava anaanagiuara Katrine Nathanielseniusimavoq. Appani aallaavillit Redenbink. Taava Mathiussenit Nuunarsaani aallaavillit. Taakku aallaavigisimavakka. Kuisarpunga taakkunnguaqarlunga. Nukappialuuvunga. Nuannersorpassuit aamma. Ilaaffiginikuuakka. Taava. Unoqassuunga. Taamanikkut. Arsuarmi! Piniartuinnannguuvoq ataataga taavalu piniartoq nuliaannaalluni anaanannguara. Taava nuannersorujorujummi allatulli aamma peroriartornikuuvunga assersua. Ataatannguarma anaanannguamilu asasorujuugaminnga. Tassa immaqa inuunermi taanna tunniussasut pingaaruteqarnersaavoq asaneqarneq. Nuantuammeq. Aamma nueqaaqi. Aamma. Taava qaqikkaangakkit uanga tassa toquinnagit. Aavorlugit. Taava nerpiaq aaverujussuuvoq taama qaqinniariutaat suliaralugit. Taava errortorneq ajorpakka kammassuarma ingasorsuup. Malunnikuugaminga errortassanngilatit. Tassa nigguata illersussua sumersua minngasinnaanngorlugu. Errorsimagukku sanilerisillugu qeritikkukkit taanna errukkat pisoqalisorujussuuvoq. Nigguata illersortaramigit. Tassa allatulli aamma nukappialukassagama soorunami. Iputtuuneraanni uanga nuannarisariga. Iluliarsuaq soorpiigamitigut. Aammaluunniit immiup tukitsinnut sakariartortupalussuugami. Ooriseqqaarlunga taamanikkut. Naannuan. Qeqqanik. Taava. Aqajarmiuiku aamma tassa misissulaarlugit paasissutissani peqartarami. Paassinnaagami assammiussuakkut. Qeqqamiut taama tamaaigamikkuina. Aana puallarsiarsuarmi nerisassaa. Errussanngilara tassa. Illersussuimminut. Ei, amukaajat. Ai, ai. Ii. Taanna sumut atussuujuk? Qeqqat aalisakkallu allat pisarilluassagaanni kiumaneqartunik neqitserneqartariaqarput. Aalisartoq Johannes Mathiussen Uaaq qaqeqqammisani qeqqat mamarisaat neqitsiunniarpaa. Kiisalu upernaajummat ammassaat punnerisa nalaani qalusimasani qeritillugit ukiumut neqitassatut peqqumaasersimavoq. Kiisalu aamma neqitassaq qanoq periuseqarluni aaserneqartarnerat pillugit aalisartoq qanoq periuseqartarnersut nassuiarpaa. Taamaattumik kinisimalluni tassa aakkaangami nerpiit manngernerusukatagartaramik kiattumi aatsillugu sunaluunniit aalisakkat. Taamaappoq qerititsivimmi nuisikkaanni nillertumut kinillugu taava aatsaat tassa taamaalaarlugu errorlugu. Aavinngilakka aamma inuit ilaasa aavit mamarisaramikkit. Facebookeqarluni ajornera qajutsiviunngilaq. Nuannequtaa. Alikku. Aa, tu. Qaqillara. Aap. Una neqitsersuinnassuaq takoorput ilaa. Aap. Qaqaqiguk. Aap. Uanga saalliullugu. Arlaqarpoq. Aliuvoq. Uanga. Aa, una susuuq. Su. Qanoq una? Ai, aatsaat. Aatsaat sualik. Sualinnguna katersisugut. Aap. Qiviarniauk. Oi. Ila nuanneq. Qeeraq ipilluitartuni kinguteqarpoq. Taamaammat qaqinnerani pisariaqarpoq avartarneqarnissaa oqummersap anillatsinniarnerani. Nuan, nuan tassa. Taava juulaa. Amma, no. Amma. Isikit. Atunga, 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 kalasi. Aha. Eqalui paavat aalisartunik arlaartunik ningitakkersorfiuvoq. Ningitakkersortut ilaat aalisartoq Nukaq Barsalaisen amuareersimalluni ningitseersimallunilu Johannes Mathiassenip atuarfianut aqqusaarpoq. Eqqisseqqinnaarlutik. Suunga tatsikkut ilaa. Suu. Ingiaqatigiittarluta. Manna utersaartissimagaamiuk Qaqortumut ilaa manna. Ilulissaavatta. Unaanngissaavannaaq kisimi. Annerninnguanngorsimagunarpoq. Utikaajaartilussuammi aasiit. Takanna sikua. Qeqertaq tungaanut uagut Ilimanamut umiatsiaq qimaannarlugu pisannguagut maanga snescooterini. Imaattuinnaq. Tasamorsuaq. Ii, aamma. Natarpa, natarpa. Hei! Tuartusoq. Ei. Good. Kimarni, kimarni. Ei. Nå, salmoni. Qajaq, qajaq, kaniunnguaq qivilerissimava. Niortorsimava. Una puallarsiarsuara. Mamartorujorujussuupput aamma tassa. Aja. Siagus. Ii. Sulaartorujuuvugut aasumi. Ja. Taava mannginnermut. Soorlu kassoq. Ila. Soorlu kassoq. Suu. Taanna qanoq taasaraat? Ha? Qanormaa taasarpa taanna? Ilaat. Ilaat. Aat, ilaa. Soorlumi aamma taama taasimavoq ilaat. Ilaa, ilaat. Inuiaataassagaluarpua. Ilaat. Ilaat, qanoq taasa. Ja, ja. Ilaa. Muinnartooqaanga ila. Milo. Tasaatupajunga qiinga. Joo, qiinganermut. Kajugortoq. Kajugortoq. Ingerujoorput. Maani kalinnamminni. Kangiani atorfianngilaq. Naamik, aamma Ilulissani assartuutigisaqatsigit. Aa, taamaassimagami. Arlaqaaq. Luksus. Taasa. Naa, kerpassapput. Oqummersat 60-it missaanniittut pisaqarluarput. Amuarneq nangitsinerlu akunneri sisamat missaanni sivisussuseqarpoq, sivikinaarnaqaaq. Sila anorlilaarluni alianaaqisoq. Aalisartup Johannes Mathiussenip aalisartullu allat ullui alianaassiorfiusut taama ingerlasarput.